Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle KVK'nın Z raporunu çıkardığımız bir videonun içerisinde olacağız. Şimdi dostlar, öncelikle biz KVK'da neler yaptık, ne gibi ödüller aldık onlardan bahsediyor olacağız. Aynı zamanda bildiğiniz üzere daha önceki videolarımdan bahsetmiştim. Ben 6 ay bir askerlik durumum olmuştu ve o nedenle bulunduğum, beraberinde oynadığım insanlara göre hesabımda bir miktar geriye düşme gibi bir durumum söz konusu. Yani onlar daha fazla kıta asker çıkartıp savaşabiliyorken ben daha az kıtayla alana çıkabiliyorum. Daha az full komutanım var ve o anlamda ne gibi sıkıntılar yaşadım ve bu sıkıntıları nasıl çözmeyi düşünüyorum. Ne şekilde adımlar atacağım, bunlardan bahsettiğimiz bir video olacak. Öncelikle neler oldu KVK'da biraz ondan bahsedelim. Kingsland'e gelene kadar zaten ruinlerde düşmanlar geldiği sürece, yani 422 krallığı geldiği sürece hepsini kazandık. Gelmediklerinde de zaten kazandık diyemiyoruz. Gelmemişler adamlar, zaten almış olduk. Onun dışında Kingsland'e girdiğimizde 422 gerçekten o zamana kadar göstermiş olduğu en yüksek direnişi gösterdi ve gerçekten savaş verdi. O anlamda haklarını yemeyelim. Gerçekten güzel savaştılar. Bizim müttefiklerimiz kaybediyordu. Yani müttefiklerimize yardıma gitmek zorunda da kaldık. 425 47'yi pushlamıştı. 41 30'a kaybediyordu. Aynı şekilde 48 üstün geliyordu. Bizim yardım etmemiz gerekti. Öyle olunca biz bayağı şeyin etrafından, Ulu Ziggurat'ın etrafından bayraklar atarak her yere yardıma gitmeye, yetişmeye çalıştık ve sonucunda KVK'nın kazanılmasını sağlama çabası içerisinde olduk ve sağladık da. Ulu Ziggurat'ın ilk ele geçirme ödülü bizde, aynı zamanda Ulu Ziggurat'ın kapanış ödülü de yine bizde olacak şekilde bir paylaşım yoluna gidildi. Çünkü fazlasıyla KVK'nın kazanılmasında bir emek durumumuz vardı. Ondan sonrasındaki süreçte bizim müttefiklerimiz zaten zar zor baskın geldikleri için anlaşma yoluna gittiler düşmanlarla. Düşmanlar da kaybettiklerini kabul etmişlerdi. İşte onlar biraz çember aldı. Öbürleri birazcık işte Hieron aldı, kale aldı, bir şeyler aldı. Ödülleri bir miktar paylaşır gibi oldular. O şekilde şey yaptılar. Biz 422 ile herhangi bir anlaşma yoluna gitmedik. Sonuna kadar savaşacağımızı söyledik ve sonuna kadar da savaştık. Bir yerde savaşmayı zaten bıraktılar çünkü elde edebilecekleri hiçbir şey yoktu. Yani biz paylaşmayı teklif etmediğimiz sürece zaten kazanmış olduğumuz KVK'da onları daha fazla yıpratıyor olacaktık. Onlar da bir yerden sonra zaten savaşmayı bıraktılar ve biz mevcut alabileceğimiz en yüksek ödüllerin hepsini aldık. Neredeyse bir sürü, yani alabileceğimiz her şeyi aldık gibi bir şey diyebilirim. Yani müttefiklerimizle de bir miktar paylaşmak zorunda olduğumuzu düşünürsek alınması gereken her şeyi almış olduk. Son olarak kapanış ödülü olarak bazı ödüller geldi. Biraz onları işte kabul etmek için videoya girmeyi bekledim. Onları bir kabul edelim. Krallık sıralamamız 2. Onu da gösterelim şöyle. İkinci krallık biziz. Birlik sıralamasında ne yazık ki onur puanında ilk 3'e giremedik. Çok insafsızca barbar kesildi. Bayağı güzel barbar kestiler. İnsan gibi kesmediler. Yapamadık. Başarılı olamadık o konuda. Yani ne olacaktı? Bir 5 kafa daha alacaktık. O olacaktı en fazla. O da çok sıkıntı değil. Zaten en yüksek hani ele geçirme ödülleriyle vesaireyle alınabilecek en yüksek ödül neyse onu almış durumdayız. Yani bizim payımıza düşecek noktada. Müttefiklerimize göre zaten en çok sarı kafayı elde eden krallık biziz şey anlamında. Diğer ödül paylaşımlarında. Onur puanı listesinde de birazcık onlar aradaki farkı kapatıp dengelemiş oldular aslına bakarsanız. O şekilde bir durum oldu. Şuradan direkt bir şehrimize gidelim. Aydınlık ve karanlığı açalım. 38'e 14 gibi bir skorla kazanmış durumdayız. Biz herhangi bir anlaşmaya gitmediğimiz için düşman tarafına herhangi bizden yana puan gitmedi. Şuradan bakalım Haçlı başarılarından. Şimdi Haçlı başarılarından şu bahsettiğimiz 200k onur puanı yapmanız gereken, kazanan taraftaysanız yapmanız gereken dediğimiz şey bu ödül anlamında. Bireyselde bunu yapmanız gerekiyor kazanan taraftaysanız. Şimdi kill tarafına bakalım. Ben şu anda ruinlerde, yani kalıntılarda çok yüksek bir savaş dönmediği için, çok fazla savaş dönmediği için 15 milyon barajına ulaşamadım KVK'da. Gördüğünüz üzere 800 milyon 750k civarında, 764k civarında benim bir killim mevcut. Daha fazlası olabilirdi. Mesela bir önceki KVK'da biz 417 ile düşmandık ve 417 gerçekten 422'ye göre daha fazla ruinlere geldi. Daha fazla savaş yaptı. Aynı direnişi, aynı savaş mantığını ruinlerde 22'de de görseydik yüksek ihtimalle 15 milyonun üstünde olacaktı bizimkimiz. Yani aynı direnişi görseydik yüksek ihtimalle ben bir 20 milyon kill bile yapabilirdim. Gerçekten 17 çok
güzel savaşmıştı o KVK'da. Biz de hani 22'den de daha önceki KVK'larımızda müttefikimiz ve A Krallığı olarak yer aldığı için aynı şeyi bekliyorduk. Ama bir önceki KVK'daki 17 ile aynı seviyede savaşmadılar ruinlerde ne yazık ki. O anlamda da fazla kill elde edemedik. Bizim krallığımızda daha fazla kill elde edenler oldu. Tabii ki benden çok fazla kill elde edenler oldu ama onların en büyük farkı Kingsland Savaşı'na 5 kıta girmeleriyle oldu. Ben Kingsland Savaşı'nda 2 kıtayla savaşıyordum ağırlıklı olarak. Öyle bir sorunumuz vardı. Komutan eksikliğinden kaynaklı olarak. Gördüğünüz üzere bu ödüllerin hepsini almış durumdayım. Hani alamadığım bir tek kill şey var. Ödülü var. Birlik tarafından Ulzigurat bizde olduğu için şeyi almış durumdayız. Skolas'ın uğurlu parasını almış durumdayız ama bende zaten 3 tane var. Ben 3. ve 4. KVK'dan 3 kez oynamış durumdayım şu anda ve 3'ünü de kazanmış durumdayım. İlk oynadığımda 337'deydi. Ulzigurat ödülünü, ele geçirme ödülünü aldık. Buradan almadığımız neler var? Haçlı Kalesi yok etmedik. Haçlı Kalesi zaten şöyle bir durum oluyor. Hani müttefiklerinizle paylaşıyorsunuz. Yani Skolas'ı onların da alması için. Yani siz bunu alırsanız müttefiklerinize bunu salıyorsunuz. O şekilde ilerliyor. O yüzden almamış durumdayız. Haçlı Kalesi'ni falan da saldık. Mümkün olduğunca en çok sarı kafa elde edebileceğimiz şekilde kurgulandı bu ödül alma sistemleri. Ve sonucunda bizim krallık olarak 32 tane sarı kafa elde edebileceğimiz şekilde ödülleri aldık. Yani Haçlı Kalesi yok etme ödüllerine falan girmedik. Aldığımız ödüller bu şekilde. Krallık ödüllerine bakalım. Krallık ödüllerinden Ulzigurat'ın kontrolümüzde olmasına dair olanı şimdi sizlerle alıyorum. Yine aynı şekilde buradan da alınabilecek her şeyi almış durumdayız. Birinci krallık oldu. Onur puanı anlamında. Biz ikinci krallık olduk. Birlik sıralamasında da bu şekilde. Alacakaranlık'tan neler aldık? Biraz onlara bakalım. Alacakaranlık'tan Ulzigurat'ı biz ele geçirme ödülünü ve kapanış ödülünü alacağımız için müttefiklerimize bıraktık. Müttefiklerimizde kaldı Ulzigurat Alacakaranlık'ta. Onun dışında gördüğünüz üzere neredeyse hepsini aldık. Bunu yine ikinci birliğimize verdiğimiz bir ödül. Geçit kontrolü ödülü. Bunu ben ilk Ruin Savaşı'nda yapmam gerekiyordu. Ruin Savaşı birazcık sert geçtiği için 3.'yü yetiştiremedim, kesemedim. Gördüğünüz üzere 3 tane ödül dışında hepsini almış bulunmakta krallığımız. Şimdi dostlar, komutan konusuna gelecek olursak, benim hesabımın yaşadığı sorunu yaşıyorsanız, yani ben ne yaptım? İşte oyunu beraber başladığım insanlarla oynarken askere gitmek gibi bir tercih yaptım. Yüksek lisansı kovalamayı bırakıp askere gittim ve yaklaşık 7 ay o süreçte askerlik nedeniyle oyundan uzak kalmış oldum. Onlar daha fazla komutanla, daha fazla oyundan keyif alabilecek seviyeye geldiler. Ben onlardan uzun süredir beraber oynadığım için, içlerinde ailem olan insanlar olduğu için de kopamam ve hesabımın daha iyi komutanlara sahip olması veya komutanlarını kasması için zaman kazanması yönünde bir tasarrufta bulunamıyorum. Ama siz böyle bir duruma düştüyseniz ne yapmanız gerekiyor, ondan bir bahsedeyim. Şimdi öncelikle ikinci KVK'sını yeniden yaşayacak bir krallık bulmanız lazım ve o krallığın da işte balinalarının güçlü olması, KVK'yı kazanabilecek bir pozisyonda olması önemli. Çünkü oraya gittiğinizde hem KVK ödülleriyle komutanlarınızı kasmanızı kolaylaştırmanız lazım, hem de oradaki balinalardan gelen gold chestlerle hesabınızın gelişimine yine katkı sağlıyor olmanız lazım. Bunun araştırmasına gideceksiniz ve ikinci KVK'ya güçlü girecek bir krallık bulup o krallığa göç edersiniz ve o şekilde KVK'yı kazanma yönünde bir adım atarsınız. Aynı zamanda komutanlarınızı kasmak için hesabınıza zaman kazandırırsınız. Bu yapılan bir taktiktir. Hatta bu 3 eşikle yapılan bir taktiktir. İşte piyadesinizdir. İlk komutan döngüsü gelir. Alex Konstantin alırsınız. Tekrar işte ikinci KVK bittikten sonra yeniden ikinci KVK yapanlar olur. Hatta uzun süre ikinci KVK'da kalıp o ikinci KVK döneminde mevcut olan komutanları hepsini fullemeye giden hesaplar bile var bu oyunda. Aynı şekilde 3. KVK'yı yaşayıp 2. KVK'ya gidenler var. 4. KVK'yı yaşayıp yine 2. KVK'ya gidenler var.
Bu eşiklerde işte yine komutanlarınızı aldıkça komutanları kasmak için zaman kazandırma eğilimlerinde olan insanlar var. Bu oyun bu şekilde hani free to play ve az harcayanlar için zaman kazanma açısından imkan sağlıyor. Bunu öneririm hepinize. Ama ben kendi krallığımı bırakıp ve kendi arkadaşlarımı bırakıp bir yere gidemeyeceğim için bir sonraki KVK'da daha iyi olma yönünde ne gibi adımlar atacağım ondan bahsedeyim. Öncelikle ben Kingsland'de 2 kıta savaştım. 2 kıta hangi komutanlarla savaştım? Ruinler'de savaştığım ikili İskender YSG'ydi ve yüksek performans aldığım için o ikiliyi bozmadım. Guan Yu bu şekildeydi. Hala da bu şekilde. Becerisini arttırabiliyorum. Ama önümde herhangi bir savaş olmadığı için komutana kafa basmayı tercih etmiyorum şu an için. Başka bir yere harcayacağım için değil ama başka bir zaman Leondas'ı falan alınca Guan Yu'yu da fullleyeceğim zaman mesela hani Guan Yu'yu fullleme videosu şeklinde yaparız diye düşündüğüm için harcamıyorum. Ben ne yaptım? Guan Yu'yla birlikte Santuzu'yu kullandım alanda. T4 çıkardım. Alex ile birlikte de YSG'yi T5 şekilde çıkardım. O şekilde alanda 2 kıta savaştım. Ne yapabilirdim başka? İşte Richard'ı kullanabilirdim Martel'le veya işte Kusunaki ile beraber. Nadiren kullandım, kullanmadım değil. Yani 3. kıtayı çıkardığım anlar oldu. Ama çok sık kullanmadım çünkü iyi düzeyde olmadığı için, yani Richard iyi düzeyde olmadığı için hastane masrafı gerçekten artıyor. Attle'a falan zaten bulaşmadım. Yine hastane masrafını çok arttıracağı için. Kill almam açısından bir miktar sıkıntı yaratıyor ama yani komutanlar iyi durumda olmadığı için, diğer hani 3. bir kıta çıkaracağım komutanlar iyi durumda sahaya çıkmayacağı için de bunu yapmam masraf olarak çok artacak. Alacağım kill vereceğim kill'e değmeyeceği için yapmadım. Böyle bir tercihim oldu. Bir sonraki KVK'ya kadar ne yapacağız? Bir sonraki KVK'ya kadar yüksek ihtimalle erken gelecek. Yani bu yeni senaryo KVK bittikten sonra işte birçok krallıkta 2 hafta 3 hafta sonra geldi mesela 4. KVK'sı bittikten sonra insanların. Biz çok şaşırdık. Hani öyle bir şey olma ihtimali var. O yüzden Guan Yu'yu o zamana kadar fulllemiş olmayı ve kart kralına gelirse eğer gelecek yakında Leonidas'ı temin edip ilk 2 becerisini 5-5 yapıp o şekilde Guan Yu'nun arkasında kullanmaya başlamayı düşünüyorum. 5-5-1-1 yapacağım. Sonrasında yine Guan Yu'dan sonra Leondas'a devam ediyor olacağımı düşünüyorum. Konstantin yapabilirim aslında 5-5-1-1 şeklinde ama Konstantin'den alacağım fayda genelde kanyon ağırlıklı olacağı için çok da böyle Konstantin'e sırf kanyon için şey yapmak istemiyorum. Çünkü alanda hasar olarak bana katabileceği çok fazla bir şey yok. Sadece ilk becerisini attığı sürece bir de arkasındaki Jandark sayesinde falan birazcık katkı sağlayabilir. Belki yaparım. Zamanım olursa yapabilme ihtimalim var. Hani hasar anlamında çok bir şey katmaz ama ilk becerisinden %10 alınan hasarı azaltma gibi bir etkisi var Konstantin'in. Bir o etkisi var. Bir de işte Jeanne d'Arc'ın buff'ını verecek olması falan benim aslında işime gelecek. Güzel etkiler bunlar. Şöyle de onu da göstereyim ilk becerisini. %10 azaltıyor alınan hasarı. Bu şekilde bir etkisi olacak. Jeanne d'Arc'ı da bir yere sığıştırmış olurum. Hani hesaba destek olur alanda savaşırken diye düşünüyorum. Leondas'la ilgili de şunu da söyleyebiliriz. Leondas'ı hani ağırlıklı olarak şeyin arkasında kullanacağım. Guan Yu'nun arkasında kullanacağım ama Herald geldikten sonra Leondas'ı Herald'da kullanmayı düşünüyorum. Çünkü Herald'ın 2 tane kullanım şekli var. Bir Herald'ın arkasına Leonidas koyuyorsunuz ya da Herald'ın önüne Alex koyuyorsunuz. Ben YSG'yi Alex'te kullanmayı seviyorum ve performansından çok memnunum. Gerçekten çok iyi bir ikili. Yani hasar olarak, alandaki yaptığı etki olarak çok güzel bir ikili. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü saldırı ağacı falan da hoşuma gidiyor benim Alex'teki. Alex'i öne koyup Herald'ı arkaya koyup Leonidas'ı 60 level yapıp arkasına YSG koymayı falan da deneyebilirim. Abi bir anlamda risk alıyor olurum. Neden risk alıyor olurum? Çünkü evet savunma ağacına sahip bir komutan. Statları falan fena değil. Ama full olmadığı için YSG'de beraberinde YSG ile kullanılmasından dolayı birazcık kırılgan olacağından dolayı birazcık sıkıntılı olabilir ama yine de performansını deneyeceğim. Yani Leonidas'ın YSG ile olan sinerjisini deneyeceğim. Ben Leonidas ilk oyuna güncelleştirmeyle geldiğinde daha o zaman YouTube falan yapmıyordum. Hani orada mesela bu öfke hızı bonusunu gördüğümde aa dedim yani savunma ağacı var, öfke hızı bonusu var. YSG ile aslında çok güzel bir sinerjisi olabilir diye düşünmüştüm. Bunu Leonidas'ı kasmaya başladıktan sonra ilk 2 becerisini 5 yaptıktan sonra denemeye başlayacağım zaten. 60 level atıp. Herald muhtemelen eğer KVK çok erken gelirse Herald KVK sırasında ya da KVK sonrasında muhtemelen temin edebileceğim bir komutan haline gelecek. O yüzden Herald'la ilgili daha fazla planım yok. Yani çok fazla plan yapabileceğim bir pozisyonda değil. Geleceğini ne getireceğini bilemiyorum şu an için. Bu şekilde düşüncelerim var. Yani ne şekilde ilerleyecek süreç? Guan Yu'nun arkasına
Leonidas koyacağız. Alex'i YSG ile kullanacağız. Herald gelirse Herald'ı işte başka bir komutanla kullanacağız. Muhtemelen Herald'ı Leonidas'la kullanırsam arkasına Martel koyarım Guan Yu'nun. YSG ile de İskender devam eder. Yapabilirsem, yetiştirebilirsem Konstantin'in Jeanne d'Arc'la beraber sağladığı buff'ı sağlamaya çalışırım kendi hesabıma. O şekilde ilerlerim. Richard'ı çok kullanacağımı zannetmiyorum. Richard'a kafa ayırabilecek bir bütçem olmadığı için onu daha iyi bir hale getiremiyorum. Daha iyi bir hale getiremediğim için de alanda savaşmaya Richard'ı çok fazla kullanmak istemiyorum açıkçası. Süreçler bu şekilde işliyor benim için. Gelecek planlamam bu yönde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanala abone olup çanın tuşunu açabilirsiniz ve daha fazla içeriklerden haberdar olmanızı sağlar. Beğendiğiniz videolarıma da bir like bırakıp bir beğeni bırakabilirsiniz. Aklınıza takılan oyuna dair bütün soruları benimle paylaşabilirsiniz. Sizler için cevaplandırıyor olacağım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.